Basudara jemaat samua yang Tuhan Yesus sayang, deng par samua yang iko kebaktian di rumah masing-masing, salamat pagi, syalom, tabea. Salam par basudara semua yang baru pertama kali iko kebaktian deng katong. Tete Manis berkati basudara semua. Basudara jemaat, sebelum kebaktian hari ini, hari Domingo tanggal 30 bulan 10 taong 2022, par jemaat katong mo sampaikan berita jemaat. Pertama, yang layani kebaktian jam 9 saat ini Pendeta Nyonya Leni Patipawae. Yang layani kebaktian jam 9 di Gereja Zaman Kasih RST, Pendeta Nyonya C.H. Film Diti, dengan tata kebaktian minggu kelima dengan etnik Melayu Ambon. Kedua, firman Tuhan katong baca dari 1 Petrus 3 ayat 8 sampai 12. Ketiga, rencana orang kaweng. Basudara jemaat, pada tanggal 10 November tahun 2022, nanti ada sombayang tegokan nikah par orang yang mo kaweng, Jeki Roni Saia deng Tirsa Donika Valermuri, dong dua pung alamat di Bentas. Par basudara yang kabaratang, tulis akang keberatang tu lalu kasi par katong 3 hari di muka sembayang kebaktian nikah tu. Keempat, sumbangan-sumbangan. Basudara jemaat, dalam minggu ini ni, katong panitia ada dapa sumbangan par bantu pembangunan gadung gereja di sektor Teratai dari satu keluarga di unit 3 sektor Teratai berupa kepeng sebesar Rp500.000, dari satu anak di Passo berupa kepeng sebesar Rp500.000. Panitia deng BPJ mau bilang dangke banya deng doa par Tuhan Yesus berkati sodara. Lima, donci par buka kebaktian, Nyanyian GPM nomor 15 dan 194 ayat 1 dan 2. Sampe di sini jua katong pung barita jemaat hari ini. Dangke lai su dengar akang. Tete Manis sayang katong samua dari sakarang sampe tarus-tarus. Tabea, syalom. Selamat pagi, syalom, tabea. Mari katong siap hati dan masuk dalam kebaktian di pagi ini. Sio Tuhan, oras ini katong datang par Tuhan. Katong badiri la panggel Bapa yang paling kudus dari samua-samua. Puji Tuhan, katong puji-puji Allah yang paling hebat dari samua-samua. Tagal Antua pung sayang deng hati bae yang seng pernah putus-putus, Antua su kasi hari ini jadi par katong. Katong mau somba Tuhan yang su kasi hidop ini par katong. Biar Bapa di surga, Antua pung Ana satu areng-areng, deng Antua pung Roh ada deng katong dalam kabaktian ini. Allah jua kasi Antua pung damai par katong samua. Amin. Puji Tuhan. Tetap berdiri, katong angkat pujian Akang Manis Lawang E. Inga deng mangaku dosa. Sabangkali ada banya orang yang seng unju Kabar Bae tu par tarang. Dong macang ada pura-pura la biking diri batul waktu dong iko kabaktian. Mar dalang dong pung hidop hari-hari, dong seng baku sayang deng unju hati bae par satu deng laeng. Sio basudara e, mana Kabar Bae pung tarang tu, jang sampe tagal katong biking diri batul, la tutu katong pung pangkotor deng sala banya. Api Injil tu su amper ilang dari katong kapa? Basudara e, mari katong dudu tado-tado, la inga-inga katong pung dosa deng sala par Tuhan, deng mangaku akang di muka Antua. Allah kasi ampong katong pung dosa. Tuhan pung pasang dalam Yesaya 44 ayat 22 bagini, "Beta su hapus sagala dosa yang kamong biking tagal malawang Beta, macang deng awan yang dapa tiop ilang-ilang pulu, deng kasi barsi kamong pung dosa-dosa, macang deng kabut pagi-pagi hari yang dapa sapu abis dari angin. Bale jua par Beta, tagal Beta su kasi bebas kamong." Hidop iko Tuhan pung mau. Basudara e, angka muka la lia, Kabar Bae pung tarang tu masi ada sama-sama deng katong. Api Injil tu masi manyala par katong. La katong mo kasi biar tarang tu ilang ka? Katong mo kasi tinggal api Injil tu mati ka? Katong ni bukang sapa-sapa, mar Tuhan su utus katong ni par jadi garang deng tarang par dunia. Tagal itu, katong musti usaha sunggu-sunggu par unju Kabar Bae deng kasi tarang dunia ni. Katong musti jadi Tuhan pung saksi, la unju kalo Antua su kasi bebas, kasi dame, deng kasi salamat manusia. Jemaat berdiri dan sama-sama katong angkat pujian Api Injil, Tuhan Punya Maksud. Tuhan punya maksud par katong pung datu-datu. Bermula Jemaat yang diberkati Tuhan, sakarang katong mau baca deng dengar Allah pung ajaran yang terambil dari 1 Petrus 3 ayat 8 sampai 12. Mari katong sumbayang. Tuhan Yesus, katong pung Raja yang pegang parenta di sorga deng di antero dunia. Oras ini katong mo dengar Tuhan pung ajaran. Katong minta, biar Tuhan kasi Tuhan pung Roh, supaya katong bisa dengar dengan biking Tuhan pung ajaran ni dengan sungguh-sungguh dalam katong pung hidop hari-hari. Amin. Jemaat yang Tuhan Yesus, Tuhan kasihi, katong akan baca Alkitab di pagi hari ini, terambil dari 1 Petrus 3 ayat yang ke-8 sampai dengan 12, yang berbunyi demikian: Baku sayang deng hidop dame satu dengan laeng. Jadi basudara e, akang pung kunci rekeng, kamong musti satu hati, laeng mangarti laeng, sayang kamong pung basudara yang percaya Yesus. Pung hati bae deng rendah hati, jangan balas kejahatan dengan kejahatan, ka maki deng maki, mar minta Allah kasi berkat par dong. Barang Allah panggel kamong par jadi berkat par orang laeng, biar kamong jua nanti dapa berkat dari Antua. Barang dalang Allah pung tulisang ada bilang kata, "Sapa yang mau dia pung hidop bae deng senang, dia musti jaga dia pung mulu, biar dia seng bicara hal-hal yang jahat lai deng seng parlente putar bale." Ayat 11, dia musti kas tinggal apa yang jahat, dia biking apa yang bae, dia jua musti usaha sungguh-sungguh par hidup damai deng orang laeng. Barang Tuhan pasang mata taru kira orang-orang yang pung hidop iko Antua pung mau, deng pasang talinga dengar dong pung sombayang, mar Antua bale balakang dari orang-orang yang biking kajahatang. Sampe di sini jua Tuhan pung ajaran par katong oras ini. Amin. Basudara samua, slamat pagi, tabea. Beta lia samua dari sini pung wajah-wajah yang cerah, yang ceria. Karna minggu ini katong pung bahasan ni laeng dari minggu-minggu yang laeng, ya, kebaktian etnik. Dan pertama-tama, beta mengajak basudara samua, mari katong angka syukur par Tuhan Yesus. Sebab cuma karna Antua pung bae, katong su masuk di hari yang ke-30, bulang 10, atau hari yang ke-303. Yang kalo beta hitung-hitung, tinggal 62 hari lai. Katong su kas tinggal taong 2022 dan siap melangkah masuk taong baru 2023. Dan untuk menuntun katong pung perjalanan hidup kini dan ke depan, hari ini melalui Lembaga Pembinaan Jemaat Gereja Protestan Maluku, katong dikasih sebuah tema yang menarik dalam memaknai panggilan pemberitaan Injil dan kualitas hidup yang mesti basudara deng beta tampilkan dalam katong pung hidup, yakni hidup dalam kasih dan damai. Jika kepada basudara samua deng beta ditanyakan, siapa di antara katong yang seng mau hidup damai? Atau siapakah di antara basudara samua yang ada di dunia ini yang mau tarus hidup dalam permusuhan, perbantahan, pertengkaran, perkelahian? Beta yakin dan percaya, tidak ada di antara katong yang iko kebaktian di gedung gereja ini maupun yang mengikutinya di rumah mau hidup dalam ketidakdamaian. Betul? Setuju ka deng beta pung pernyataan ini? Firman hari ini, kalo katong baca akang dengan teliti dan cermat, katong temukan Rasul Petrus mau mengajarkan kepada katong samua tentang sikap hidup yang baik untuk menciptakan perdamaian dan kasih di dalam katong pung hidup. Bapa, ibu, basudara samua bisa bertanya, apa yang menjadi alasan sampe Petrus memberikan nasihat bijaksana ini? Alasan yang pertama adalah jemaat Kristen yang ada pada waktu surat ini ditulis. Kalo katong baca pasal 1 ayat 1 dibilang, mereka adalah pendatang. Nah, kehadiran sebagai pendatang mewajibkan dong untuk menempatkan diri dengan baik. Sehingga melalui kehadiran dan keberadaan mereka, betul-betul dong diterima di tengah masyarakat dan jadi berkat for orang laeng. Yang kedua, kasih yang dong nyatakan dan damai yang dong ciptakan adalah merupakan sarana kesaksian bagi orang-orang yang waktu itu ada bersama. Sehingga melalui sikap itu, nama Tuhan dipuji dan diagungkan. Dan selanjutnya, alasan ketiga kita temukan di dalam ayat 12. Di sini dibilang, mata Tuhan tertuju kepada orang-orang benar. Jadi melalui bagian ini, Rasul Petrus menyatakan bahwa kehidupan orang percaya dilihat dan diperhatikan oleh Tuhan. Oleh sebab itu, dong harus jaga diri deng bae, sehingga Tuhan berkenan akan kehadiran dong di mana saja dong berada. Dan kalau kita lihat di dalam bacaan kita tadi, ayat 8 sampai ayat 11, memperlihatkan kepada kita bagaimana sifat atau sikap yang baik yang harus ditampilkan. Petrus bilang dalam bahagian-bahagian firman ini, dong musti satu hati, laeng mangarti laeng, sayang dong pung basudara, pung hati bae, deng ramah. Jang balas kajahatang dengan kajahatang ka caci maki dengan maki. Mar minta Allah kasi berkat par dong. Barang Allah panggel dong par jadi berkat for orang laeng. Biar dong jua nanti dapa berkat dari Antua. Selanjutnya, sapa yang mau dia pung hidup bae deng sanang? Dia musti jaga dia pung mulu, biar dia seng bicara hal-hal yang jahat lai, deng seng parlente putar bale. Dia musti kas tinggal apa yang jahat, la biking apa yang bae. Dia jua musti usaha sungguh-sungguh par hidop damai dengan orang laeng. Basudara samua, kal katong hayati ayat demi ayat, ini mau memperlihatkan for katong samua, tidak lain adalah untuk memperkuat dan memperkokoh persekutuan kita sebagai orang-orang Kristen, sebagai pengikut-pengikut Kristus. Persekutuan orang-orang Kristen yang seperti apa? Persekutuan orang-orang Kristen yang saling menghargai, yang saling menghormati, saling mengasihi, persekutuan yang rukun, saling support, penuh damai dan kasih terhadap Tuhan dan sesama. Buang yang jahat, biking yang bae. Memang, kalo beta bilang bagini, ada yang bilang, "Ibu cuma bicara. Ibu seng rasa sama katong rasa." Memang harus diakui. Mau biking ini seng mudah, seng gampang, dan menjadi pergumulan demi pergumulan kita sebagai orang-orang Kristen. Sebab katong mau berbuat baik, katong mau melakukan hal-hal baik atau maksud dan tujuan baik, tapi seringkali respons dari orang lain kurang baik. Atau pikiran dan pandangan orang kepada katong tidak baik. Beta mo bilang dari mimbar ini, kalau motivasi katong benar-benar mau menciptakan kedamaian dan kasih, atau mau melakukan hal-hal baik, jang mundur dan jang taku. Jang stenga-stenga hati, tapi harus dengan sungguh-sungguh. Di dalam ayat 12, pembacaan katong tadi dia bilang, Tuhan pasang mata tarukira orang-orang yang hidop iko Antua pung mau. Deng pasang talinga dengar dong pung sombayang. Mar Antua bale balakang dari orang-orang yang biking kajahatan. Basudara mau Tuhan pasang mata deng pasang talinga dengar katong pung sombayang to? Seng mau Antua bale balakang dari katong to? Iko Antua pung kehendak dan bukan katong pung mau dan kehendak. Tarus hidup dalam damai, lakukan yang baik dan bukan yang jahat. Basudara jemaat, ini adalah nilai-nilai hidup yang baik yang ditanamkan Petrus agar dalam katong pung hidup sebagai orang percaya, katong dapat membangun relasi yang baik dengan orang lain. Samua ini diajarkan tidak lain dan tidak bukan adalah untuk meneladani Kristus Yesus yang telah menderita, mati, dan bangkit demi dan untuk katong pung hidup. Dia yang telah merendahkan dirinya di hadapan Allah sebagai wujud ketaatannya kepada Bapanya. Demikian juga katong sepatutnya merendahkan diri di hadapan Allah, bukan pada keinginan daging kita. Kalo katong baca di dalam 1 Yohanes pasal 2 ayat 6, dia bilang bagini, "Barang siapa mengatakan bahwa ia ada di dalam Tuhan, ia hidup, atau ia wajib hidup seperti Kristus yang telah hidup." Inilah tugas dan tanggung jawab katong samua. Basudara deng beta yang seharusnya memiliki kualitas hidup yang baik. Pertanyaannya adalah, sudahkah basudara dan beta menyatakan kualitas hidup ini melalui kasih yang dinyatakan dan damai yang diciptakan dalam hidup bersama? Kiranya firman Tuhan hari ini menuntun dan membimbing katong, agar katong mampu menyatakan kasih kepada siapa saja dan menciptakan damai dalam kehidupan bersama. Dan lebih daripada itu, katong samua dipanggil untuk memperoleh berkat dan menjadi berkat bagi banyak orang. Ingatlah, saudara-saudaraku, Tuhan telah memberkati katong pung hidop sampai oras ini dengan segala yang baik. Maka katong juga patut menjadikan katong pung hidop ini berkat por banyak orang. Menjadi berkat tidak hanya memberi materi, uang dan barang. Tapi menjadi berkat itu harus wujud dalam katong pung hidop hari-hari. Dalam tutur kata, sikap dan perhatian, kepedulian, suka mengasihi, dan cinta damai. Pertanyaannya adalah, apakah dalam katong pung hidop, katong sudah menyatakan kasih dan menciptakan damai, lalu menjadi berkat bagi Tuhan dan sesama? Mari katong jawab akang samua ini dalam perjalanan hidup di usbu yang baru ini dan ke depan. Tuhan sayang katong samua. Amin. Basudara samua badiri, mari bersama-sama dengan Allah pung orang-orang dari segala tampa deng jaman, la katong mangaku katong pung percaya di muka Antua. Beta parcaya par Allah Bapa yang pung kuasa par samua-samua yang ada, Antua yang biking langit deng dunia ni. Beta parcaya par Yesus Kristus, Allah pung Ana satu areng-areng, yang jadi katong pung Raja. Antua ada dalam Maria pung poro tagal Allah pung Roh, la lahir ka dunia biar kata Maria ni masi perawan. Antua dapa siksa waktu Pontius Pilatus pegang parenta. Antua dapa salib, mati la dapa kubur. Antua turung ka orang mati pung dunia, la hidop kombali pas akang pung lusa. Antua nai ka sorga, duduk di Allah pung sabala kanang, la pegang parenta sama-sama deng Antua yang pung kuasa par samua yang ada. Antua nanti jadi hakim par samua orang yang masi hidop deng yang su mati. Beta parcaya par Allah pung Roh. Beta parcaya kalu Allah su pili katong par jadi Yesus pung orang-orang yang taika jadi satu di antero dunia ini, deng sama-sama tarima apa yang bae dari Antua. Beta parcaya kalu Antua kasi ampong katong pung dosa-dosa, deng nanti kasi hidop katong pung badang kombali, la katong hidop tarus-tarus deng Antua. Amin. Beta persilahkan trio sektor Teratai untuk memuji Tuhan dengan kidung pujiannya. Terima kasih ibu-ibu atas pujiannya. Tuhan memberkati. Kini kita akan memberi tanda minta dangke for Tuhan. Tanda jemaat minta dangke. Basudara e, mari katong kasi katong pung tanda minta dangke par Allah deng hati sanang. Tagal Allah pung sayang par katong seng pernah habis-habis. Jemaat kasi tanda minta dangke, dong manyanyi nyanyian GPM nomor 166, Ayo Bawa Persembahan, dan nyanyian GPM nomor 212, Kumpul Cengke. Ayo Bawa Persembahan. Ayo bawa persembahanmu kepada Tuhan, bawalah dengan rasa senang. Ayo bawa persembahanmu kepada Tuhan, bawalah, bawalah, Tuhan sambut persembahanmu. Yesus, syukur jang putus-putus, bilang saja dangke banya Yesus e. Ikang kawang su pono di dalam jaring, arong bai su amper tabale. Syukur akang par Yesus, syukur jang putus-putus, bilang saja dangke banya Yesus e. Mari katong sumbayang. Sio Tuhan Yesus yang jadi korban par kasi salamat katong dari dosa deng kamatiang. Samua yang katong terima dalam hidup ini, akang pung asal dari Tuhan sa. Tagal itu oras ini katong bawa katong pung tanda minta dangke par Tuhan. Tarima akang jua Tuhan, la ajar katong par bukang cuma kasi katong pung harta deng kepeng sa, mar lebe bae, mar lebe lai kasi katong pung hidop antero-antero par iko Tuhan pung mau. Amin. Jemaat duduk kembali. Beta kembali minta paduan suara perempuan sektor Teratai untuk memuji Tuhan dengan kidung pujian. Tes. Sakarang dong su seng ada, yang tinggal cuma pasang par anak cucu samua sakarang ini. Yesus manis lawang e. Yesus manis e. Sio sungguh manis lawang e. Biar orang mo bilang apa lai e, Yesus manis lawang e. Biar orang mo bilang apa lai e, Yesus manis lawang e. Lawang e, Yesus manis e. Lawang e, Yesus manis e. Lawang e, Yesus manis e. Luar biasa. Yesus sungguh manis e dalam katong pung hidop. Terima kasih perempuan sektor Teratai yang sudah membawakan pujian ini. Tuhan memberkati katong semua. Mari katong masing-masing siap hati, lalu masuk di dalam sombayang. Akhir dari beta pung sombayang ini, katong sama-sama tutu akang dengan doa Bapa Kami secara bersama-sama dengan etnik Maluku. Mari katong sombayang. Tuhan Yesus, katong pung Bapa di surga. Seng ada kata-kata laeng lai yang katong mo bilang par Tuhan di pagi hari, hari baru, hari pemberian-Mu, hari Dominggu, hari kemenangan ini. Hanya dari lubuk hati kami yang paling dalam, selaku pribadi, keluarga, bahkan persekutuan jemaat ini, kami mo minta dangke banya dari Tuhan. Hari yang ke-30 di bulan yang ke-10 ini, su 303 hari kami jalani di tahun 2022 ini. Yang tinggal 62 hari lai, katong akan masuk taong baru, taong 2023. Sungguh katong mo bilang Tuhan, Tuhan paling bae. Kasi katong berkat, su kasi katong kekuatan, kemampuan, kesehatan, umur panjang. Katong seng bisa balas akang lai, Tuhan. Hanya dalam katong pung doa ini, katong minta dangke. Lalu katong mau serahkan katong pung perjalanan ini lai masuk di hari-hari hidup yang akan katong jalani ini. Terima kasih, Tuhan. Tuhan pung ajaran hari ini su kasi inga katong untuk mau hidup dalam kasih dan damai. Hanya di dalam kuasa Roh-Mu, katong seng cuma dengar, pulang, lalu ilang dari katong pung ingatan. Tapi hanya di dalam kuasa dan kekuatan-Mu, hikmat dan kewibawaan-Mu, firman ini akan terus membara sebagai api Injil yang terus menyala dan bersinar dalam katong pung hati, dan katong bisa wujudkan itu deng hidup damai, dan penuh kasih. Seng balas kajahatang deng kajahatang, ka maki deng maki, mar musti katong harus hidup dengan kasih. Katong musti laeng sayang laeng. Sayang sodara, anak-anak terhadap kami orang tua, kami orang tua terhadap anak-anak, bahkan juga untuk Tuhan dan sesama. Tolong kami, Tuhan, sebab kadang kami mau melakukan hal-hal baik, tapi terus saja kami dipengaruhi dengan hal-hal yang jahat. Tapi hari ini hanya oleh tuntunan kuasa Roh-Mu, kami punya komitmen, kami punya tekad bahwa hidup kami musti berubah. Katong jua harus jaga katong pung mulu, biar seng tipu sana, tipu sini, putar bale kiri kanang. Katong mau hidup saling peduli, saling menghargai, support satu terhadap yang laeng. Ini kekuatan kami. Ini kualitas hidup kami dalam persekutuan jemaat ini, Jemaat Kategorial TNI Angkatan Darat Pniel Bentas. Tuhan e, lia katong samua yang hadir, maupun jua basudara yang seng hadir, pung doa-doa yang sampe hari ini katong bawa, ada yang mangkali su dapa jawaban, tapi juga ada yang balong. Kuatkan dan teguhkanlah iman kami. Yakinkan katong samua bahwa dalam katong menjalani hari-hari hidup di dunia yang pono deng kejahatan ini, tantangan dan masalah-masalah, beban-beban hidup yang berat, kami atau katong seng pasrah, seng bersungut, seng mempersalahkan Tuhan. Tapi katong harus tetap yakin bahwa dengan melakukan yang baik, hidup sesuai dengan ajaran Tuhan, hidup kami hari ini dan seterusnya dipenuhi dengan berkat-berkat kehidupan. Doa kami bersama dengan jemaat ini, Tuhan lebih tahu dan kanal masing-masing dengan dong pung doa. Sebagai orang tua, sebagai anak-anak, sebagai pelayan maupun umat yang ada di jemaat ini. Kuatkan dan teguhkan kami untuk kami terus melangkah bersama Tuhan di dalam kehendak-Mu dan bukan kehendak kami. Kami berdoa bersama dengan hamba-Mu Pendeta Tos Tetelepta, yang di hari kemarin Tuhan menyatakan Tuhan pung kuasa dengan memanggil pulang ke haribaan orang yang mereka kasihi, saudara terkasih Ibu Petronella Tetelepta. Doa kami untuk hamba-Mu dan semua keluarga besar Tetelepta dikuatkan, dihiburkan oleh Tuhan. Biarlah dengan penghiburan yang Tuhan anugerahkan, dong seng lia ka balakang lai dengan peristiwa yang su terjadi. Tapi dong samua harus melihat ke depan, bahwa apa yang Tuhan biking for dong pung hidup keluarga itu baik adanya. Begitupun juga hamba mau berdoa bagi jemaat ini yang ada dalam pergumulan-pergumulan yang berat, Ibu-ibu janda, para duda, anak-anak piatu, yatim piatu, orang-orang tua yang sudah lanjut usia, yang seng bisa iko ibadah sama-sama dan harus iko di rumah, dilayani oleh para pelayan. Termasuk juga ada yang sakit di rumah ataupun di rumah sakit. Hanya bersama-Mu, di dalam-Mu, dan oleh-Mu. Mereka tidak pernah pasrah pada keadaan yang ada. Tapi mereka tetap yakin dan percaya bahwa di balik semua tantangan dan pergumulan-pergumulan yang mereka hadapi, kasih setia, rahmat, dan anugerah-Mu nyata ajaib untuk menyatakan kuasa-Mu dengan mengangkat mereka dari seluruh beban-beban hidup ini. Kami berdoa menyerahkan seluruh proses pelayanan dan pembangunan yang berlangsung di dalam jemaat ini, Tuhan. Proses pelayanan, tapi juga pembangunan gedung gereja di sektor Teratai dan Jamahan Kasih RST. Panitia atau tim yang Tuhan percayakan, biarlah dong tetap kerja dengan satu hati, satu kasih, laeng dengar laeng, laeng tongka laeng, laeng tompang laeng, supaya tantangan-tantangan apa yang dong hadapi dalam proses-proses penyelesaian pembangunan ini, bersama-Mu, di dalam-Mu dapat diselesaikan. Dan maksud baik dari jemaat ini untuk selesainya dua gedung gereja ini pada waktunya tercapai dan terwujud. Berkati jemaat ini secara keseluruhan dengan sumbangan-sumbangan, dengan pemberian-pemberian mereka. Dari berkat-berkat yang mereka terima daripada Tuhan, lewat usaha, lewat pekerjaan, lewat berbagai mata pencaharian. Apa yang mereka miliki, mereka juga mau berbagi. Termasuk dua keluarga yang dengan sukacita berbagi untuk pembangunan gedung gereja di sektor Teratai. Hamba tidak sampai menyebutkan nama satu demi satu, tapi Tuhan tahu samua pung hati di jemaat ini untuk mau berbagi bagi Tuhan pung pelayanan dan juga pung pembangunan. Dan samua yang dong kasi par Tuhan pung pelayanan dan pembangunan seng akang bale deng sia-sia. Tapi berkat pono-pono akan selalu Tuhan curahkan untuk pribadi, keluarga, rumah tangga mereka, untuk setiap usaha, pekerjaan, mata pencaharian yang mereka lakukan dari waktu ke waktu. Tuhan e, katong mau berdoa jua bagi Gereja Protestan Maluku. Sidang MPL sementara berlangsung di Klasis Seram Barat Piru. Katong samua dari jemaat ini minta campur tangan Tuhan nyata dalam pelaksanaan persidangan MPL ini. Biarlah semua jadi di dalam kehendak-Mu dan bukan kehendak para peserta yang jadi. Supaya keputusan-keputusan yang diambil berdasarkan kehendak-Mu dan bukan kehendak mereka. Doa kami juga untuk pemerintah kami, pemerintah di pusat, pemerintah Provinsi Maluku, yang ada di kabupaten-kabupaten, di kota, bahkan sampai di RT, RT, RW di wilayah pelayanan kami, khusus Jemaat Kategorial TNI Angkatan Darat Pniel Bentas ini. Pakai dan jadikan semua mereka sebagai alat di dalam tangan Tuhan, supaya tanggung jawab yang telah Tuhan percayakan bagi mereka ini, mereka mau melakukan dan mengerjakannya dengan hati yang mau melayani. Tidak ada kepentingan-kepentingan apa pun. Supaya di tengah-tengah masyarakat, bangsa dan negara, provinsi, kota, di daerah di mana kami ada, kedamaian, kasih, ketentraman, hidup rukun, dan sebagainya tetap kami nikmati dan alami kini dan selamanya. Tuhan, katong su siap untuk melangkah masuk di usbu baru. Besok, 31 Oktober, merupakan hari reformasi gereja. Hari pekabaran Injil. Ini akan terus membahana dalam hidup kami. Supaya saat kami tinggalkan bulan Oktober, bulan pemberitaan Injil ini, masuk dan melangkah bulan baru, November, sampai akhir tahun ini, kami samua mau hidup dalam kasih dan damai sesuai dengan ajaran-Mu. Ampong katong pung dosa jua, Tuhan, sebab katong samua yang hadir, bahkan basudara yang ada di rumah, katong seng pernah luput dari salah dan dosa. Kalaupun ada yang kedapatan di antara kami yang melakukan hal-hal yang bertentangan dengan kehendak-Mu, ampuni kami. Hanya dalam anugerah pengampunan-Mu, kami siap berjalan bersama-Mu, Yesus, Tuhan kami satu-satunya. Hanya di dalam nama Yesus Juru Selamat, kami bawa kami punya doa ini. Baik hamba dari mimbar ini, tapi ada jua doa-doa dari masing-masing jemaat yang hadir maupun di rumah, bawa untuk Tuhan. Dan samua katong pung doa ini, katong mau akhiri akang dengan doa yang Tuhan ajarkan for katong sama-sama. Sio katong pung Bapa di surga, katong minta biar samua orang taru hormat par Bapa. Katong minta biar Bapa parenta samua orang di dunia ni, deng biar Bapa pung mau jadi dunia ini sama deng yang jadi di surga. Katong minta biar Bapa kasi makanan yang katong parlu katong makang hari ini. Sio Bapa e, ampong katong pung dosa-dosa jua. Sama deng katong jua su kasi ampong orang-orang yang biking salah par katong. La jang kas tinggal katong dapa coba par biking dosa. Mar kasi slamat katong jua dari setang pung raja pung kuasa. Tagal itu raja deng pung kuasa par samua-samua, deng yang pantas par dapa puji tarus-tarus. Amin. Samua dipersilakan badiri. Lalu sebelum katong tarima pengutusan deng berkat, dengar basudara samua. Allah su pili deng utus katong for kasi tarang dunia ini tarus-tarus. La katong ni su siap par biking akang ka balong? Basudara e, katong bisa jadi orang-orang yang bawa hal-hal bae yang Allah mau par gereja deng katong pung birman ka seng? Katong bisa jadi tukang jaga domba yang bae deng jadi domba-domba yang dengar-dengaran, seng ilang jalang, deng seng kajahatan par orang-orang di sabalah katong ka seng? Katong bisa, Tuhan. Mar katong ni sadar kalo katong seng bisa bajalang sandiri. Katong musti baku gandeng satu deng laeng. Katong parlu Allah pung orang-orang deng jamaat samua pung tangan. Malah lebe penting lai, katong parlu Tuhan pung tangang par pimping deng hentar katong. Kita nyanyikan Satu Tangan Tak Kuat Berjuang. Sio basudara e, kalo katong samua su siap katong pung diri deng sungguh-sungguh par Allah utus, deng siap katong pung hati par roba hidop deng kalakuang jadi bae, iko Tuhan pung mau, angka hati la tarima Antua pung janji par ada sama-sama deng katong hari ini dan seterusnya. Tuhan Allah yang pung kuasa par hidop ini, mau kasi Antua pung berkat deng jaga katong samua. Tuhan Allah yang pung kuasa par hidop ni, mau kasi tarang Antua pung muka deng unju Antua pung hati bae par katong samua. Tuhan Allah yang pung kuasa par hidop ni mau kasi tangada Antua pung muka, la kasi Antua pung damai par katong samua. Amin, amin, amin. Kebaktian selesai, Bapak Ibu samua dipersilakan duduk. Katong bersyukur sebab kebaktian ini sudah bisa bajalan dengan segala baik. Salamat hari Minggu, tabea par katong samua. Syalom. Satu tangan tak kuat berjuang, dua tangan tak kuat berjuang. Bila kita semua berjuang, hasil pasti besar. Mari kita semua berjuang, hasil pasti besar. Pasti besar, hasil pasti besar, pasti besar. Bila kita semua berjuang, hasil pasti besar. Beritakan namanya. Satu mulut tak kuat tabaos, dua mulut tak kuat tabaos. Bila kita semua tabaos, orang pasti dengar. Mari kita semua tabaos, hasil pasti besar, pasti besar, hasil pasti besar, pasti besar. Bila kita semua berjuang, hasil pasti besar. Saksikan firman-Nya. Berjalan bersama Yesus, hatiku amat senang. Walaupun ditantang badai yang kencang, diriku tidak gentar. Kita jalan bersama Yesus. Di mana-mana saja, siang ataupun malam, biar iblis menghalang, Yesus bersamaku. Oh, kita jalan bersama Yesus. Di mana-mana saja, siang ataupun malam, biar iblis menghalang, Yesus bersamaku. Berjalan bersama Yesus, hatiku